zoo, no yog thaj maum foom laug dua cov niam cov txiv nyob tom tsev. Nws yog ib hnub zoo kuv xav tuaj nrog nej tham dua txog txoj kev noj qab haus huv, kom nej paub hais tias nej yuav ua li cas pab nej tus kheej. Cov lus kuv tham hnub no mas nws yuav txuas rau cov kuv tham tas los txog nqe hais tias mob plawv los yog tias koj lub plawv nres los yog Meskas lo lus tias mob heart attack. Qhov kuv xav kom sawv daws paub thiab xav piav me ntsis mas lub plawv na nws luaj li koj lub nrig xwb na, nws nyob kiag ntawm koj lub hauv siab. Koj lub plawv nws ntaus, nws ntxuaj ntshav rau koj lub cev. Yog koj muab kuv lub mloog no na tso rau ntawm koj lub hauv siab na, no ces koj yuav hnov hais tias nws ntaus lub suab es peb mloog tau ces peb qhia rau koj hais tias koj lub plawv dhia. Koj lub plawv ntaus na, 100 phav zaus tuaj ib hnub. Cov ntshav uas koj lub plawv thawb xwb na, thawb tawm hauv koj lub cev ib hnub na koj lub plawv thawb txog li 2000 gallon ntshav. Txoj sia yog ntshav, 100 tsav yam nyob rau lub cev uas yuav tuav tau txoj sia, yuav tsum muaj ntshav tuaj yug, mas ntshav nqa cua, dej, yam koj noj tuaj cawm koj txoj sia. Ces yog lub plawv na, yog lub hais tias ntaus cov ntshav na, no ces thaum lub plawv muaj teeb meem los yog lub plawv nres, no ces tus tib neeg txoj sia yuav puas tsuaj tau. Mas kom nej to taub tias nyob rau peb lub cev dag ntsug no peb muaj ntau lub organ. Qhov organ kuv yuav tham los yog qhov system kuv yuav tham mas Meskas lo lus tias cardiovascular los nws yog hlab ntsha. Mas hlab ntsha no mas nws ua tau peb yam na. Ib, nws yog cov hlab ntsha tuaj hauv lub plawv tuaj, xa ntshav tuaj, cov ntawd peb hais tias yog artery. Los yog nyob rau daim ntawv nej pom es lawv teb hlab ntsha, cov hlab ntsha cov liab ntag. Qhov thib ob, cov hlab ntsha rov qab nqa koj cov ntshav hauv koj lub cev rov qab rau koj lub plawv, cov ntawd peb hu tias veins. Tiam sis cov hlab ntsha uas nws me es yug txoj sia es nws tauv txog li ntawm 74% nyob lub cev, nws yog koj cov capillary nyob rau lub cev. Mas yog tias peb muab koj cov hlab ntsha coj los sib txuas xwb na, zoo li txoj kab na, no ces peb txuas, thaum peb txuas tas na, no ces nws muaj li 60,000 mile ntev na. Yog tias nej tsis paub tias ntev li cas 60,000 no ces nws ncig peb lub ntiaj teb ob lwm thiab ib nrab. Mas koj lub plawv nws me luaj lub nrig xwb, tab sis nws ntaus txoj sia rau koj lub cev meej npaum li ntawd rau koj. Yog li ntawd na, mas peb thiaj tham tau tias yuav ua li cas yog koj lub plawv nres kiag. Mas hnub no kuv xav qhia nej txog qhov ntawd kom meej me ntsis. Yog hais tias koj xoom xaim hais tias koj lub plawv yuav nres na, los yog hais tias koj muaj qhov risk factor. Qhov risk factor no mas xws li peb xav kom nej paub meej mas yam hais tias nej muaj na, es nws yuav qhia tau hais tias nyob tsam nej mob plawv. Cov ntawd na qhov loj tshaj plaws ces kuv twb piav qhia rau nej lawm, nws yog mob ntshav qab zib, mob ntshav siab thiab nws mob roj siab, thiab qhov tiag tiag mas cov neeg haus dej cawv thiab haus luam yeeb. Yog koj muaj yam li ntawd na, los yog hais tias koj muaj ntshav qab zib na, yog koj txhawm chim los yog koj lub hauv siab mob, es nws xeev siab fo nrog, los nws nce rau koj sab tes no los yog koj sab pob tsaig los zoo li mob hniav. Yog mob li ntawd na, es yog koj siv koj lub zog nws mob tshaj, nws mob tsis zoo na, yog koj zaum tsis zoo, nyab tsam koj lam mob plawv. Los yog hais tias koj tsis cia li txog siav, zoo li leej twg cia li zaum koj lub hauv siab, Amelikas lo lus mas lawv hais tias zoo li tus ntxhw zaum koj lub hauv siab koj ua tsis tau pa. Yog koj muaj li ntawd no ces mob plawv na yog qhov peb txhawj tshaj plaws. Qee tus neeg mob hauv siab, seev xiab fo, los yog txog siav nrog, los yog tawm ib ce fws nplaum thoob ib ce, yog li ntawd na, no ces koj tsum txhawj tias nyob tsam koj lam mob plawv. Tiam sis yog tias koj xav tias koj mob plawv na, nyob tsam tim koj lub plawv na, mas mob plawv los heart attack los plawv nres na, mas nws yog ib qho peb hais tias medical emergency, yam hais tias koj tsum tau cawm than thi. Ces yog li ntawd na koj tsum nias 911 los hu 911. Thaum koj hu 911 ntawd na, lawv yuav muab koj khuam rau lub police station. Lawv yuav noog hais tias koj yuav cas koj hu peb, koj hais tias kuv mob plawv no ces lawv mam li noog koj lub npe koj chaw nyob lawv mam li xa neeg tuaj. Ces cov first responder yog tub ambulance. Yog hais tias koj xoom xais tias koj mob plawv na, no ces koj tsum qhia rau cov tib neeg ntawd, lawv thiaj li paub cawm koj than thi los lub sij hawm ntawd na. Yog lawv tuaj txog na, no ces lawv yuav muab koj tso lub txaj, lawv nqa tuaj, lawv muab cua khuam rau koj, lawv yuav muab IV access los tso dej rau koj, thiab lawv yuav muab cov tshuaj taum nplaig rau koj los qee lub sij hawm, lawv cia li txhaj cov tshuaj no rau koj, kom koj lub plawv na, cov hlab ntshav qhib thiab kom koj lub plawv na txhob ntaus ntshav sib sib zog kom lawv cawm tau koj lub plawv. Cov khoom ntawd na, cov tib neeg tuaj pem nej tsev lawv yeej muaj txhij. Qhov peb cov thaj maum los yog cov tib neeg ntawd paub tias nej mob plawv no ces nej twb qhia rau lawv ua ntej hais tias nej lub plawv yog qhov teeb meem. Thaum lawv tuaj txog, lawv muab cov fab fab khuam, qhov ntawd qhia tau meej hais tias tej zaum yog koj lub plawv tseeb. Lawv mam li hu rau lub hoo maum, lawv mam li coj nej mus pem lub hoo maum. Thaum mus hauv lub ambulance na, mas nej cov niam txiv na, qhov tseeb tiag tiag lawv tsis coj tag tau nej khauj khuam mus, tiam sis nej faj tau ib tug neeg nrog lawv mus na, es lawv mam li qhia rau nej tias lub hoo maum twg na, no ces thaum lawv coj nej tus neeg na pais txog pem lub hoo maum, thaum nej raws lawv qab mus txog pem, nej thiaj li paub nrhiav lawv. Thaum nej mus txog pem hoo maum na, qhov lawv yuav ua li cas pab nej, yog thaum lawv xoom xais es lawv kuaj koj cov fab fab na, es lawv paub meej hais tias yog koj lub plawv lawm, lawv kuaj koj cov ntshav, lawv paub hais tias koj lub plawv raug lawm, rau qhov tias koj cov ntshav qhia rau lawv hais tias koj lub plawv raug lawm. No ces yog thaum lawv paub li ntawd na, no ces qhov lawv yuav ua na, no ces lawv tsum tau coj nej tus tib neeg pais rau qhov chaw uas lawv yuav qhib txoj kev pais pab lub plawv, mas qhov ntawd yog lub cath lab, yog cov thaj maum lawv yeej ua txoj hauj lwm ntawd nkaus xwb. Ces thaum mus txog ntawd na, lawv yuav tho lub pob tais los lawv yuav tho koj lub phab tes, lawv tho phab xis na, yog phab lawv tho ntau. Ces thaum lawv muab txoj yas ntsaws rau hauv na, lawv mus txog hauv lawv yuav tso ib co dye los yog xim na, es kom thaum lawv yees cov duab na, lawv thiaj paub hais tias koj lub plawv txoj hlab twg yog txoj txhaws los nqias. Mas nyob rau lub plawv koj muaj peb txoj hlab ntsha loj na, qhov tseeb tiag koj muaj ob txoj xwb. Ib txoj loj los ntawm xub ntiag no, ib txoj los sab xis, ib txoj na ncau ntawm txoj loj thib ib ntawd rau sab laug. Cov hlab ntsha ntawd na, yog txhaws txoj twg lawv yeej paub meej hais tias txhaws txoj ntawd. Yog koj nqias ib ntu xwb na, mas yog tshaj li 90% koj mam li muaj symptoms. Los yog hais tias ntshav khov rau lawm, es nws tsis muaj ntshav khiav tsis tau rau koj lub plawv, es koj lub plawv na, nws cov nqaij hauv koj lub plawv pib tuag na, no ces nws qhia tau hais tias yog li ntawd na. Ces yog tias lawv coj mus es lawv pom hais tias yog muaj nqias ib ntu los ob ntu xwb no ces txawm li cas los tej zaum lawv yuav ntxig lub balloon rau es lawv maj mam tshuab. Qhov tshuab lub balloon no kom cov ntshav khiav tau rau koj lub plawv, kom koj txhob muaj symptoms, kom qhov mob ntawd plam. Los yog hais tias yog koj lub plawv cov muscle los cov nqaij tuag raug lawm na, no ces ntshav khiav rov qab rau no ces daim nqaij tsis tuag tus qab. Mas lub sij hawm na yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Cov tib neeg mob plawv tuag thawj thawj xuab moos, yog cov tib neeg yuav tuag ces tuag thawj thawj xuab moos. Tiam sis yog koj lauj lub sij hawm na, yog koj lauj na dhau ib xuab moos lawm, rau peb rau plaub na, yog lawv tseem pab tau koj na. Tab sis yog dhau tsib rau rau xuab moos es lawv mam li pab tau koj na, no ces koj daim nqaij, koj lub plawv na, cov nqaij ntawd na nws yuav zoo rov qab los, qhov ntawd yog tsawg me ntsis lawm. Qhov hais tias yog koj tso dhau li 12 xuab moos ntawd na, no ces koj daim nqaij na tsis muaj vib thi tias nws rov qab xeem rov qab los, koj lub plawv tuag lawm. Ces yog tias yog li ntawd na, no ces koj yuav muaj teeb meem ntau yam. Qhov teeb meem koj muaj na, ib yog fais fab, Amelikas hu tias arrhythmia, los yog cov fais fab cia li nres, koj lub plawv nres koj tuag tau. Qhov thib ob, Amelikas tias koj lub plawv ntos ntshav tsis zoo lawm na, nws lub pump ntawd tsis efficient los ua lawm tsis zoo na, no ces koj mob congestive heart failure. Yog yam li ntawd na, qee lub sij hawm koj lub plawv tsis ntaus ntshav lawm, lawv thiaj li ntxaws ib lub balloon rau hauv koj lub plawv na, es pab ntxuaj koj cov ntshav kom ntshav khiav rau koj lub plawv kom koj lub cev txhob tuag. Cov niam cov txiv, Amelikas txoj kev pab cawm neeg lub plawv zoo tshaj plaws yog koj muaj teeb meem na. Qhov yus tsis xav ua mas yus tsis xav nyob tom tsev es tsis ua dab tsi los tsis hu lawv ces lawv cawm tsis tau yus. Qhov ntawd yog qhov lig. Mas yog hais tias nej muaj risk factor xws li qhov kuv piav tas los, es yog tias nej mob hauv siab thaum nej siv nej lub zog na, qhov ntawd nej yuav tsum ceev faj. Pais ntsib nej tus thaj maum na mog, nej tus kws mob, es qhia lawv kom lawv kuaj cov fais fab thiab kuaj nej cov ntshav, es lawv thiaj paub hais tias lawv yuav pab nej li cas. Tom ntej no mus na, kuv xav piav kom ib nyuag ntxaws zog hais tias mob plawv no yog dab tsi es koj thiaj mob tau, es kuv mam li qhia nej tom ntej no mus. Sib ntsib lwm zaus, ua tsaug.